Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Pathian kan cungah a ṭha thihdar a kan tlaihpiak lawmhnak he lam a kan hruai i Korea CMC kan van a ṭha tuk ti hi ka ti tawn. Pathian nih a kan dawt taktak mi zalo le zeihmanh lo in kan um hna i Pathian nih a kan humhimnak lawng te hi a si, a ṭhatnak lawng te hi a si. Ruat hmanh u law Pathian ṭhatnak hi Salm ṭial tu in mah te cio in va rel u law nan hmuh lai ti bantukin rel siarmar ah hin cun hi Pathian ṭhatnak lawng te hi a rak si ti hi chim lo hi kan ṭha hrimhrim lo. Tuzing tuzan lei zong hi zei thawngṭha dah kan chim lai tiah thla kan rak cam tikah vailamtah thawngṭha timi hi chim usih law ti hi Pathian nih a kan tinhmi si rua tiah ka ruah i cucu kan rak chim hna lai i a tlangpi vailamtah mi Khrih kong ti kha a rak si i cucu Korin cakuat pakhatnak dal hnih cang khat in cang hnih tiang kha ka rak rel lai i zaangfah tein Baibal thiang ka rel lai i kan hmun rak zul law tiah kan nawl hna. Ka u le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rat ah khan, biathluan sausau le cathiang cathiam sang pawl nih an hmanmi bia kha ka hmang hna lo. Biathluan sausau le cathiam sang pawl nih an hmanmi bia kha ka hmang hna lo. Zeicahtiah nan sin i ka um lio ah khan Jesuh Khrih le vailam i an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le khah kaa timhmi a um lo. Cathiang ka relmi kan dihlak ca Bawipa nih thawng kan chuahter ko seh. Hihi Pathian Pathian a si. Tlangpi zongah ka tar, vailamtah thawngṭha ka ti. Cucu kan Baibal thiang chungah hin zoh tikah a biapitnak a sinak te a rak langhter le tuchun ah hin dot thum dot li dot nga hrawng in rak langhter ka duhmi a rak si. Hi ka hmet lio te hin Sunday school ka kai i nan rak kai cio lai i Jesuh Khrih nih a tuahmi mu mitsur zu a ti tikah a karhtermi ti bantuk, cun mitcaw a damter hna ti bantuk, kebei a damter hna ti bantuk kong an kan chimh ahhin cun ngaih nuam in ka rak thei tuk. Duh zong ka rak i duh taktak. Hmanhsehlaw vailam cungah a thi ti an van chim hin cun zeicahdah a thih hnga ti khi ka rak ruat ngaingai. Pathian fa a si ti le nan ti hoi ziah vailam cungah cun a thih hnga ti khi ka fiang kho lo tuk in keimah le keimah mu. Le cucu atu i COT a um cangmi a kan liam tak cangmi Reverend Thla Or nih khin an inn ah Christmas an rak tuah le ka hawile dang cu an mitthli an i thlak dih le kei cu mitthli tlak zong ka rak thei lo. Cucaah a thihnak kong ka ruah tikah hin ka ruat kho bak lo. Ka lu cungah kut chuan in thla a ka campiak i ka tuak kho lo. A ka timi cu ka fa na upat deuh tikah na ruah lai i na theih te ko lai ee tiah a ka ti. Le cucu Baibal ca ka van cawng ve, Pathian dawtnak ka van thei ve i ka van rel ṭhan tikah hin kanmah lawng kan rak si lo ti kha cu fiang tein a lang. Korin cakuat pakhatnak dal khat cang 20 le cang thum chungah khan kan hmuhmi cu Judah mi caah cun tluknak a si a ti. Cun Greek mi caah cun hruhnak a si a ti. Vailam cung Jesuh Khrih thihnak kha mu. Cuticun a rak chim tikah aw zia kanmah lawng kan rak si lo te. Greek mi mifim ti an ruahmi hna maw Judah mi mithiam ti an ruahmi hna hmanh nih pei an i fian lo ti ti khi ka lung chungah khin dah ti khi ka rak fiang ṭhan. Le cucu Paul nih vailamtahnak cu khamhnak kong ah a hrampi mu a muru bik le a thahri bik a si tiah a rak ti. Cucaah cun Jesuh Khrih thawngṭha dah ti lo cu chim ding zeihmanh a dang ka ngei lo tiah Paul nih a rak chimmi kha a rak si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak vailam kong hi chim tikah hin a caan ahcun mihrut nak lio a si tawn. Le David Print timi Singapore pa hna nih cun vailamtahnak thawngṭha dah lo in cun kan kalnak ding lam dang a um lo ee. Le cucu zei kan ti lai vawleicung minthang evangelist pawl zong nih hin vailamtahnak thawngṭha dah ti lo cu thawngṭha dang um lo tiah an rak ti. Cun caan ah vailamtahnak thawngṭha a dirpimi le zei kan ti lai a zummi hna caah cun nunnak lam a rak sinak kha fiang tein kan rak hmuh khawhmi cu a rak si. Cun ah hin ka chim tik zongah hin ai fiang lomi tampi kan um lai. Vailamtahnak hi zeidah a si maw? A thei lomi zong tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw tuzing caan ah hin taksa thinlung thlarau he vailamtahnak hi kan zoh hna lai ti kha chim ka duhmi a si. I a pakhatnak ah hin thiamcoternak thawngṭha mu vailamtahnak thawngṭha cu thiamcoternak thawngṭha a si ti hi chim ka duhmi a si. Cucu taksa lei in kan chim si ahcun tu ah hin zoh hmanh law Bawipa Pathian nih a kan dawt i mu thiam a kan coternak hi zoh hmanh law. Korea ram ah kan phan i Laitlang ah maw Lai miphun cu sifak kan si. Seh a um bik ah sang seh lawng um mi seh hmanh kha naite ceu khan kan hmuh i seh a thei bal lomi a hmu bal lomi rian a ṭuan bal lomi nih mu Pathian nih a kan dawtnak hi tuak hmanh law seh in rian kan ṭuan hna i bochanmi ah kan i chuah cu mu hna maw tu chun caan ah hin te hei tuak hmanh law visa lo hna in khua cang ning tiang hna kan phan cu mu hei tuak hmanh u Pathian nih a kan dawtnak hi te taksa lei in ruat hmanh u law Pathian nih thiam a kan coternak le mithiam a kan siternak mu kan hnungah a tlung cangmi kan unau khat kha Uzaman he airport ah kan thlah i a et ṭial ding si. Edit kha Hakha Chintheih tiah van ṭial a ti. Zeitindah Hakha cu ka ṭial lai a ti cu mu. Hei tuk hmanh ti. Hakha le Chin State ti hmanh kan ṭial thiam lo nain dawh Korea ram ah rian a kan ṭuanter khawh cu mu. Pathian thiam a kan coter mi mu. Taksa in ruat hmanh u. Kan phu kan tawk bak lo si cu mah kha te. Na nunnak ah ruat hmanh u. Tutan hin anmah Korea mi hmanh rian an ṭuannak ah kut a bulmi an tampi cu mu. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah kannih cu seh kan tong bal lo natein kan him ngaingai hna mu. Ai khawng dengmi hi cikpak le kan si. A pel bawi te chim tlak lo mu. Zeitluk in Pathian nih a kan dawt tuk hmanh u. Na tuak lo ahcun na fiang lai lo cu. Hawile nih hin Pyeongchang ah khin rian semester pakhat ka kai ah ka chimh piak i ka rak ṭuan ve. Zei kan ti lai. I den khawhnak hi a tam tuk. Palh sual ahcun kutdong ciknak hi a tam tuk. A fawi temi a lo nain a khar taktakmi a rak si. Cu dirhmun in cun tuak hmanh law na rianṭuannak cio cio ah khan maw hei tuak hmanh law hi Pathian nih hin thiam rak kan coter hlah seh law ṭuan khawh lo dingmi hi a tam tuk tak si. Lairam hmanh ah cozah rian pakhat hmuh ding hmanh ah kan ṭuan kho lo cu mu. A har taktak cu mu. Korea ram ah a ṭhen hna cu sialal hna kha cu a va tlung cang ko i a kong hei chim usih law hmun 30 dengmang ah ka ṭuan a ti a ti cu mu hei tuak hmanh u ti. Khatiang bak in Pathian nih thiam a kan coter cu tuak hmanh usih. Uhri ah ka timi cu Lian tiah khan ai pek lengmang i Lian tiah khan ka dau ṭha lo atu cu lal tiah ka pe cang lo a ka ti ti mu. Cutiang in cun Pathian nih khan a kan dawhtlaihnak le mu thiam a kan coternak kha tuak ciarmar lo in khin cun na ruat theng theng lai lo. Pathian nih vawlei a rat tikah hin vailamtahnak thawngṭha hi thlarau ca lawng ah a rak si lo cu kan taksa kan thinlung kan thlarau a rak kan khamhnak a rak si. Kan thinlung zeitluk in kha a rak te nau mu. Ralkap nih an kan hrem, ralkap nih harnak phunphun an kan pek tikah cu bantuk he kan rat tikah Korea mi lak zongah mu zong law Korea mi nakin a mui ai dawh deuhmi lawng te an rak si cu. Muichia kha tuk zong an rak um lo. Korea mi khi hlan lio an putar pawl ai dawh lo taktakmi cu zoh ah khin zei kan ti lai cal tiang mithi thlak i dah ti len ding an um cu mu. Cutluk bak in cun a rak simi lakah ramdang a phami hna hi zoh usih law hi kan sining kan zeizong in Korea he i tahchunh zongah Kawl holh kan hna cu su bak kan si cu mu hna mu. Cucaah cun Pathian nih thiam a kan coter ning le a rak kan zei kan ti lai a thawngṭha ruangah mu tuak hmanh usih law ti hi pakhatnak ah hin ruah le chim lo awk hi a ṭha hrimhrim lo. Le thlarau lei in kan chim si ahcun kan in hnga dingmi dantatnak a kan lakpiak cu mu. Kan sualnak kha sual phawtnak ah si loin na sual lo tiah a kan ti. Rom cakuat panga dal 16 kha va rel hmanh. Cun Rom cakuat dal li cang ah kha va rel hmanh. Zei a si lomi kha santlai ah a kan ser, thiam a kan coter a ti cu mu. Cun Rom cakuat panga pakhat kha va rel hmanh law sual phawt ti loin nan sual lo tiah bia a kan khiah tiah ti kha kan Baibal thiam a kan hmuhmi a si. Cucaah cun zei kan ti lai? Pathian nih hin thiam a kan coternak hi taksa he thinlung he thlarau he tuak hmanh law kan sual komi kan palh komi mu kan tlamtling lomi kha dawkaw a kan cawisan i a kan thiamter i Korea ram ah rian a kan ṭuanter i mu thiam a kan coternak hi Pathian nih taksa he thinlung he thlarau in vailam cungah zei kan ti lai a kan khamhnak thawngṭha hi a kan coternak a si ti kha a pakhatnak ah forhfial le thazaang kan kan duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah zong hmu si law vailamtah thawngṭha cu remnak thawngṭha a si tiah ka rak tar. Cucu remnak thawngṭha a sinak cu taksa lei in ṭawng hmanh usih. Korea ram ah kan phan hna mu. Remnak thawngṭha a si zia cu a kan remter pakhat le pakhat mu ai thei bal lomi a kan theihter a kan dawtter. Tahchunhnak kan chim si ahcun hi kan farle hna mu Korea minung hna kan mang hmanh ah vat ding le vat khawh ding le ṭhit khawh ding kan rak ruat cu mu hna mu. Tucun caan ahcun Korea minung hna nupi a kan siter cu mu va a kan siter cu mu tuak hmanh tuak hmanh usih. A fawinak bik kan chim ahcun hi Siasusuah le Meute hi Korea ram ah i tong hna hlah sehlaw an i tong bal lai lo cu mu. Zeitluk in Pathian a rak ṭhat. A kan remternak mu, a kan dawtnak hi ti. Tuchun ah hin ai pawi liomi zong tampi kan um lai. Zeitluk in dah Pathian nih hin a kan remter? Cucu ka chim tawn ṭheo kha. Vailamtahnak cu a tung cu Pathian le minung a kan pehtlaihtu si. A phei cu minung le minung, minung le sermi thil vialte a kan pehtlaitu si ka ti ko kha mu. Korea ram hna kan um lai i rem tein khua kan sa kho lai tiah na ruat bal maw? Tuak hmanh usih. Korea minung hna he ramdang mi hna he daw te le rem tein mu rian a kan ṭuanter khawh, khua a kan sakter khawh hei tuak hmanh usih. Korea inn kan i hlan kanmah inn sak lomi ah mu kan ṭhu kan dir hnga tuak hmanh law ti. Tuchun tiang ahcun inn neitu nih an sik hna le an ṭhawn hna le timi Lai miphun ka theih tawk ahcun kan um rih lo ti ding si. Zei ruangah? Pathian nih remnak thawngṭha a rak kan phuanternak ruangah, a rak kan theihternak ruangah a rak si. Cucu elawk ṭhalo bakin Pathian nih a kan dawtnak hi mu na philh lo ding cu a rak si. Miphun dang hna hi ai rem lomi tampi an rak um. Nu le va zong ai rem lomi tampi an rak um. U le nau a zin hmanh ai rem lomi tampi an rak um. Sihmanhsehlaw kannih cu Chinhau ah kan um ṭi hna le mu. Pa hi vialte ahohmanh zong nih ai ngiarmi kan um bal lo tuk kan um. Pathian hi rak zum hlah usih law kuttum in ai zuan hnawhmi kan tam ngaingai men lai dawkaw. Vailamtah hi rak um hlah seh law namte hi ai zuan hnawhmi kan tam men lai dawkaw. Pathian bia hi thlarau lawng te na zoh si ahcun kan palhnak tampi a rak um cu. Taksa kan nunnak ah zoh hmanh u law mu. Sehzung pakhat ah rian kan ṭuan ṭi hna i kan i dawt khawh hna ning ding, kan i velngeih khawh hna ning, kan hong lawi ṭi hna i zanriah kan i hrawm hna i zeitluk in dah nuam in kan ei hna mu. Lai miphun nih kan tuah ṭi hna, hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat hna i cucu vailamtah remternak ruang bak ah rak si ti cu i lawng kan rak si. Cu lawng si lo thlarau lei in Pathian le minung karlak ah a cat cangmi hri kha maw Pathian nih a rak kan pehpiak ṭhan. Tahchunhnak ah keimah hi Siangsiang nih ka biang ah hnamh a ka duh si ahcun cabuai ma ṭhutdan maw ai dat i kha hmanh ah ka duh lo ahcun kai phet lai i a ka hnam kho lai lo tik hmanh ah. Sihmanhsehlaw Siangsiang nih a ka hnamh khawh nakhnga dingah keimah nih ka kun piak si ahcun fawi tein ka biang ah a ka hnamh khawh lai. Minung misual mu santlai lo bak mithurhnawm kan si ko nain a vancung bak in Pathian kha remter dingah a rak kan thlah piak hi. Kanmah nih fawi tein a biang kan van hngah khawh nakhnga dingah a biang a rak kan chit cu tuak um si. Cucaah cun horkuang thukpi tahchunhnak pakhat ka chim hna cun kan per khawh lo dingmi khi dawkaw hlei a kan donh piak cu mu. A fapa Jesuh Khrih in hlei a rak kan donh piak si. Thleidannak vampang mu a chimh dih cikcek. Nu le pa tiah tak i thleidannak, sifak le mirum ti thleidannak, mifim le mihrut ti thleidannak, cathiam le thiamlo ti thleidannak vialte kha Judah Gentile ti thleidannak vialte kha a rak kan remter dih tu hi Pathian a rak si ti kha in a ṭhawn ti hika Bible thiang ah kan hmuhmi a si. Cacun hla pa nih vailamtahnak cu kaa tlaih lai i ka nunnak a dongh hlan tiang in tiah a rak ti. Cacun vailamtahnak hi Jesuh Khrih nih Calvary tlang cung i a put tikah khan ka fale hna nih an i rem sual lai lo a ti caah voikhat hmanh a thlah bak lo ti si cu mu. A tlukpi len ko, a tehpi len ko nain a thlah bak lo ti si. A put bak in put ti si. Cucu rem a kan duh ruangah a si ti kha van chim ka duh si. Cun a pathumnak ah luatnak thawngṭha tiah ka rak tar ṭhan i vailamtah thawngṭha cu luatnak thawngṭha a si tiah ka rak ti. Zeidah a kan luatter zoh ṭhan hmanh hna usih law. Tuchun caan ah hin Kawlmi nih an kan nautat ti cu zakhat ah zakhat chim hau lo kan theih kan theih cu mu. Kan Lairam nih le a kan cawm kho ti lo. Kawlram ah rian va ṭuan usih ti le reng ah kan kai kho lo. Harnak tampi kan ton lio ah tuchun caan ah luatnak a rak kan pek i ram kip ah a kan phakter i zong kan luat i Ure ram te hna hin hi vial kan phan te lai ti cu na mang ngai ruah lai kai ruah bak ve lo cu cu si. Ca hna ka cawng te lai i master hna ka kai ti lai i doctorate hna ka kai te lai ti hi ka ruat bak lo nan ruat bal la lo ve mu. Cun kan ram sining kha zoh hnu law a chia tuk cu te. Khatuk i a thiami ram mu khatuk i a sifakmi ram ti khatuk i motor hmanh kal khawh lomi ram 90 le kum li ah sianghleiruun kai kan rak i thawh i motor kungka bak hin rak kal a si cu mu. Hakha in Falam ah kan riak. Falam in kan kal i Rihlawt ah khin kan riak i zan thum bak ah Kalay kan rak phan. Cutluk in cun rak harsami minung mu a rak luat lomi minung ti Cun caan ah hin kan luatnak hnga dingah Kawlram ah kan ei bal lomi lahkhah maw tuak hmanh u ting hrat tak eimi kan um lo caw tuah hin Pu Hung Ngai hmanh nih khin ting ruk lawng ka ei ti cu mu. Vuanci pawl nih khin ting li an ti ko si lo mu. Cathiam an si, reng sang a ṭuanmi an si. Sihmanhsehlaw kannih cu tuchun caan ahcun a tlawm bik ah ting hra kan hmuh hna tikah tuak hmanh u law Pathian in luatter a kan duhnak lo mu. Cucu taksa lei in Ruah lo awk hi a ṭha hrim lo. Ruat hmanh law, tuak hmanh law, na ruah deuh le na tuak deuh si ahcun Pathian vailamtahnak thawngṭha hi aupi lo le dirpi lo le chim lo in na um kho hrimhrim lai lo ti hi chim ka duh ṭhanmi a rak si. Korin cakuat pakhatnak dal khat caang 30 ah khan Khrih thihnak thawngin kannih cu a luatmi kan si ti cu mu. A thihnak thawng in khan thlarau lei in kannih cu a luat ding kan si ṭhan ko cu. Cu lawng si hlah e, Galati cakuat pathum dal 13 ah khan nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang a ti. Nihin ni tiang luatnak kan temmi le kan luatnak dingmi vialte zong hi Khrih vailamtahnak ah a hram cu a bun dih ti kha hi rak ṭhalo in kan rak hmuhmi cu a si. Cun cun tuzan lei caan ah hin thlarau lei siseh, taksa lei siseh, thinlung lei siseh a kan luatter cu mu cang mu. Kawlram ah ummi zeitluk in hlah thinlung lei an luat lo mu. Ralkap nih duh na loin thahmi tampi an um rih mu. Thinlung lei ah ti hrenmi an um rih, thongtlami an rak um rih. Kannih Korea ram ah rian kan ṭuan i zan 12 pakhat zongah kan duhnak hmun paoh kal khawh rih si mu. Suimilam 24 chung zeitluk in hla kan ei luat mu. Pathian nih kan luatter hlah seh law tuak hmanh u law mu. Naite ka lungfiang ngaimi le ka tuak ngaimi cu hi Reverend Peng Thang a rak ti ah kan lawi hna i hika lawng bak ah hin taxi cu kan i ṭhen. Tikah Isaac le kei le siapa kha cu visa kan va nei. A van mu. Pu Pa Siang Lian visa lo bak a si. Kan pawng te cu a ṭhu ve nai khong maw ka ti khong hlah ti tli zok ka ti a rannak in. Minute 5 hlan ah khan palik pawl nih an kan bum bum dih cu. Ka lau cami cu ai khong sul ai i aho visa dah kan vai piak lai ti bak ka lungchung cun a chuak colh i khong hlah ti bak kan tli zok ka ti. Hei tuah ko law ṭih a nun ning mu visa lo in duh paoh in kan i choklet hna i kan vak hna i a rak kan luattertu hi thinlung hrimhrim in mu tuak hmanh usih. Ram ṭha hna ahcun zawtnak in a thimi an um ti lo ti cu mu. Accident le pakhatkhat ton ruangah thimi lawngte hi a tam u cu an si ti si. Tuchun caan ah Korea ram ah hi can kan um hna le a accident le a thi tiah kum 13 kan tling lai mu. February zarh khatnak in cun kan um hna maw? Ruat hmanh usih. Cucu vailamtahnak thawngṭha vailamtahnak ruangah hin kan luatnak a rak si ti hi na nunnak chungah tuak ve hmanh lo mu. Holh zong pakhat hmanh tlamtling in kan thiam lo khawh tuk ning te hei tuk hmanh usih law. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak kan zaangfahnak mu, a rak kan luatternak ruangah khan bawmtu a kan chiahpiak ning mu. Kanmah Laimi lila ca nu te hna a rak chiah hna cu mu. Hika hin pa chung te hna lila mu, midang dang a rak chiahmi hna ruat hmanh usih law Pathian zeitluk in thla thangṭhat lo kan ṭhat lo. Mah min ṭial le mah khua min ṭial hmanh ai thiam lomi luatnak a rak kan pekmi cucu vailamtahnak ruangah a rak si ti hi i lawng ṭha lomi chim ka duh ṭhanmi a si. Cun a palinak ah cun vailamtahnak thawngṭha cu dawtnak thawngṭha a si tiah a rak ti. Vailamtahnak ruangah hin Pathian nih minung he maw a dawtnak sang bik a rak langhter kha a rak si ti kha rak chim ṭhan ka duhmi a rak si. Cucun Moses nih darrul a tar tikah khan a darrul ah khan damnak a rak um lo i darrul a zoh duhmi vialte a zohmi vialte kha an rak dam ti cu Enoch ṭhalo in kan hmuhmi a rak si. Cucu Johan Thawngṭha dal thum caang 14 caang 10 caang 16 tiang ah khan na rak hmuh hmuh lai. Mino pumh lio zong khan ka rak chim cang i Reverend Dr. Cui Sang nih khin a timi cu pakhat pa hna cu a ti zoh ko law na dam lai e an ti i a duh bak lo i a si kho bak lo a ti i a duh na lo khin a hngawng an koih piak i tihin an zohter i a hngawng koih bu sin a dam ti hin la a hngawng tihin ai kuai ti kha an I thim duhmi cu tuchun caan ah hin Pathian nih a kan dawtnak hi vailamtahnak in a nunnak a pek lengah a takpum kan caah khan a khuai i cuticun a kan dawtnak hi a rak langhter. A fim lomi, a thiam lomi, a thei lomi kan si zong kha a kan zoh hrim lo. Dawt a tlak lo zong ah a kan zoh hrim lo. Mitcaw kebei a si ti zong a kan zoh hrim lo. Hnathet a si ti pa ti cu zong a kan zoh hrim lo. A dawtnak nih khan ka vialte kha vailamtahnak in kan ca hrangah a rak khaan dihmi kha a rak si ti hi van chim ṭhan ka duh in si. Filipi 2:6 in 8 tiangah khan Pathian sinak a ngei ko natein nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zul vailam cung thihnak kha a ti. Cutluk in Pathian sinak a nei ko natein kanmah dawt ruangah vailam cung thihnak tu kha a rak i ham deuhnak kha kan rak hmuhmi cu a rak si. Cucaah dawtnak cu thlachiat a ruat i zaangfahnak a ngei, a hnah a chuak lo, a lung a puam lo, aa phorhlaw lo, mah zawn lawng aa ruat lo. Dawtnak cu dongh a thiam lo tiah Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang li in na rel si ahcun kan rak hmuh khawhmi a si. Cucun vailamtahnak thawngṭha hi dawtnak lakah a sung bikmi, a zik a phanmi dawtnak a rak si ti kha chim ka duhmi a si. Le vailam cungah hin an thahmi hna hi misual hmanh ah hi thihdan pekmi lawng khi an thah hna ti si cu mu Judah phung ah hin ti. Jesuh Khrih hi a hmet tein sualnak a tuah bal bak lo tiah Bible ca nih fiang tein a ṭial. Kan hmuh hna tein vailam cungah thihnak cu nang le kei dawtnak luatternak ruang a rak si timi cu ei awk ṭha loin kan rak hmuhmi cu a rak si. Cuticun tuchun caan ah hin kannih zong Lai miphun hna mu ramkip ah kan phan i a tam u cu kan phaknak ramkip ah hin Pathian thawngin dawt kan i hlawh dih hna. Kan ṭuannak kip company zongah dawt kan i hlawh dih hna. Hihi ruah tikah hin vailamtahnak ruangah a si timi hi taksa in chim lo awk le rel lo awk a ṭha bak lomi a rak si. Kanmah nih cun keimah ka ṭhat ruangah ka fel ruangah a si tiah kan ruah men lai natein zoh hmanh usih. Kan cacawnnak ah zoh hmanh usih. Kan rianṭuannak ah zoh hmanh usih. Korea ram ah um kan duhnak ah zoh hmanh usih. Pathian dawtnak taktak ruangah an rak si ko lo maw ti hi cu elawk ṭha bak in tuzing caan tuzan lei caan ah van chim ṭhan ka duh a si. Cun a panganak le a donghnak ah chim ka duhmi cu vailamtahnak thawngṭha cu raithawinak thawngṭha a si ti hi a panganak le a donghnak ah chim ka duh ṭhanmi a rak si. Kanmah tein zeihmanh ai tuah kho lomi kan si lio ah mu Jesuh Khrih kha kan ca hrangah a kan thawipiak i cu Jesuh Khrih sen a thi cu kan hrangah hin luatnak a rak si ti kha Baibal Thiang nih a kan cawnpiak i Hebru 9:22 na rel ah khan cun Thisen thawng lawnglawng in sual ngaihthiamnak a simi kha Jesuh nih voikhat ah zalak in rai a rak kan thawipiak i kannih nih caw thi sia thi na thi in va thawi len hau ti loin amah thi bak in rai a rak kan thawipiak i curuangah Zohhmanh u law Lai miphun mu Pathian dawtnak a thei taktakmi nih cun thihnak an ton ko zongah mu tahchunhnak pakhat te van chim ka duhmi cu Hakha BOC hmai te ah khin Chuncung kan pa kum 40 le kum 7 si sabing van in cit i vanchiat ah a sabing brick kha a ṭha lo deuhmi a si. A tlaih len nain a tlai kho ti lo. Sipit bak in a van i cit i motor hi lei in a rak ve tikah motor hi cun an i tong bak si. Le mifatau pa khaka pawng te i kan um lio kha si i a sabing he cun motor cu ai tlaih i a sing a pit tuk tikah khan hika hin atu hi a hriang cem hrawng tiang si lai a vai hram. I a tuar tuk ning a fah tuk ning ah hin a hram thluahmah. Khah, ka u, Pathian sinah na nunnak ap dih, Bawipa nih zong na tuah khawh lomi um lo tiah thazaang ka pek ve. A timi cu ka thi hrimhrim lai ee, ka celh lo. a fak tuk ka celh bak lo ti a si. A ran khawhnak chung in motor kan chawnh i a rai sungah kan teh. A keng ruang ruh hi hmun thum bak Cucu fa pali a neimi a si. A fa bawh te hi thla hnih te lawng a si. Chuncung ah cun an kirpi i a pa tu hna hi kanmah Khrihfa upa a si. Zei kan ti hnga nan kan nawlpi ko lo ah ti awk ṭha lo ti si. A fak taktak dawkaw maw tawk hmanh ti. Kan va nawl hna i a fahniang te ka hmuh bak hin cun ka mitthli bak hin dur dur bak hin a tla thluahmah. A zei ti ti awk a tla thluahmah te. A nupi cu ka zoh i hei tuak u law thla hnih te a fa mu a cunglei ah pathum an um rih. A fa upa cem kha an i cih dawm i kum kua te si. Kum kua tangah cun pathum an um i pali an si. Bia cu kan i ruah hna i a donghnak ah an ti mi cu Jesuh Khrih nih kan ca hrangah zalak tein rai a thawi cang i kan pa cu a thi le a thi ko cang i a zeiti hmanh in sathi maw na thi maw vok thi maw sia thi maw lot u law a nung ṭhan kho ding a si ti lo an ti i an mitthli hi a tlak tuk ah hin hi zei kan ti lai cawkpi khat khi cu a tla lai dah ti awk khin a tla. Cutluk bak in cun an tuar ing nain a donghnak ah cun zei thi hmanh luan hau loin ngaihthiamnak kan rak hmu. Cuti hna cu tuak hmanh u law maw van i siter cio hmanh u law a ho a va palh pek a ho a va hmaan pek ah a fak taktak i dawh a si a si maw? Kengruh hmun thum tiah timi zong cu ka theih hmasa cem si. A tuar tuk ah khin sizung phak le phak lo hmanh ah khin ka celh bak lo, a fak tuk ka celh bak lo ka ti a hran thluahmah mi. A nupi le fale caah zeitluk in dah a va fah? A unau caah zeitluk in dah a va fah? A pa nung rih maw? Kum 80 si cang. A pa mitthli tla ka hmuh ko ah hin a celh bak in ka celh lo. Aw, Lai miphun kan rak sinak ah dawtnak rai kan rak Pathian nih a rak kan thawi cangpiaknak vailam cung i a rak tuar innak hi kan hrangah a rak sunglawi tuk ta ti ka hmuh i thla zong hi kan cam ṭi hna i thlacam ding zong hi zei kan ti lai a chuak lo. Aw Pathian na kan dawt tuk, na kan dawt tuk ti kha kan rak chim hna i cuticun Phaisa bia khat hmanh zong tel lo, sathi pakhat hmanh zong tel lo bak in kan rak i ngaihthiam. Cucu ka nunnak ah hin ka philh kho bak lomi mu cahmai thar an rak ṭialmi thinlung ah philh awk ṭha loin ai ṭialmi a rak si. Tuchun caan ah hin hika hmun ah a rami CMC kan zapi zong tuak ve hna usih law. Cutluk in kan sualnak mu a hi a tam cangmi minung mu tuchun zongah kan mit in siseh, kan kut in siseh, kan kaa in siseh, kan pum in siseh sualnak he ai ṭhen lomi minung kan si ko bu ah Pathian nih na sual lo tiah mu raithawinak a kan in piak i zalak in tuchun caan ah a kan thawipiak tikah hin Jesuh thi nih a kan remter, a kan luatter, a kan khamh cang tiah Paul nih a rak chimmi kan rak hmuh. Cucaah cun Korin cakuat, Rom cakuat dal 12 cang khat ah khan a nungmi pekchanhnak raithawinak bantukin vai pe tuah u tiah a kan fialmi kan rak hmuhmi a rak si. Cun tuchun caan ah hin hi kan caan ah a kan thawi piak dih cang caah kannih nih teh a nungmi raithawinak bantukin kan i thawi thak taktak mi a rak si. CMC kan i hruainak ah ka kan hlannak ah mu ahohmanh nang cu tuah kha tuah kha na rian si tiah ti um bak lo. Kanmah tein kan si khawh tawk, kan thiam khawh tawk mu kan tuah hna i mino zong nih tuanten nan rak chuak i ṭhutdan nan kan chiah piak i tuak hmanh usih law mu kanmah le ṭuanvo te cio ah ka kan hlan tik hna hin zeitluk in thla Pathian nih rai a kan thawi piak cangmi kha nan philh lo, nan theih timi cu el awk ṭha loin tuchun caan ah hin van chim ṭhan ka duhmi kha a si. Cucaah cun vailamtahnak thawngṭha cu kan rum ah siseh, kan si a fah ah siseh, kan fim ah siseh, kan hruh ah siseh, zei dirhmun i kan dir zongah hin i tlaih peng ko hna usih. Cu. Cu vailamtahnak thawngṭha nih cun luatnak vawlei ah an pek, thinlung ah an pek, thlarau khamhnak zong an pek. Cucu kan philh lo dingmi thawngṭha a rak si. Cu thawngṭha thawng in cun dawkaw tuchun caan ah maw ramkip ah kan phan hna i Korea ram hna hi tiang in kan um te lai maw ti hi aho zong nih nan tuak in kan rak tuak hna lai ti ka zum hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah Korea ram hna ah hi tiang in kan phan hna i ca kan cawng hna i rian kan ṭuan hna i kan phu kan tawk lo in kan sining kan dirhmun hi ruah ṭhan tikah hin mu tuak ṭhan tikah hin Pathian thangṭhat lawng hi kan rak ṭha thiam lo. Vailamtahnak thawngṭha a let ngannak hi kan rak chim zong ah hin a dong ding a rak si hrimhrim lo. Cucu na ruah lo si ahcun na fiang kho lai lo. Ruat hmanh chun caan thawk in tuak hmanh. Kan bochan ngai ko mi hna mu inn in rat a duh ko mi hmanh a sung mi tampi aw tuak hmanh u. Camipuai phit sawsawh ahcun zakhat ah zakhat bak a hmuh ve ko natein phit taktak tikah a fit tuk komi a ra kho lomi tam tuk cu. Zeitluk in kha Pathian nih hika hmun ah mu a kan phakter. Na ruah lo si ahcun vailamtahnak thawngṭha ruangah a si ti hi na tuak lo si ahcun Judah mi bantuk le Greek mi bantuk in molhnak le atnak ah na chuak lai. Sihmanhsehlaw na tuak siarmar a si ahcun aw Pathian ka phu ka tuk lo, na rak ka dawt tuk hi te, na rak ka umpi hi te. Na vailam dah lo cu zeidang cu phorhlawt piak ka nei lo hi te ti cu na chim ve hrim hrim lai ti hi tuzing caan ah hin nan sinah thawngṭha kan phuan kan chim ka duhmi a rak si. Cucaah cun kan nunnak chungah hin Pathian a rak kan dawtnak thlarau khamhnak a kan pek lengah taksa thinlung thlarau luatnak a rak kan pekmi tuak ve hmanh law vailamtah hi pei ka caah zeidah a si? Vailamtah hi ka caah lawmhnak taktak si maw? Hnangamnak taktak si maw? Dawtnak taktak a si maw? Thiamcoternak taktak a si maw ti kha cu nangmah tein na hung fiang lai i cu na fian hnu in cun pumhnak ah kal hlah ti zongah ah a si kho lo, vailamtahnak thawngṭha bing in kai porhlawt ding um lo ti na ti hrimhrim lai. Pathian sinah pe hlah an in ti zongah ah pek lo si kho lo na ti hrimhrim lai. Pathian caah tuah hlah ti hlah lo an in ti zongah a si kho lo tiah na nunnak chungah vailamtahnak nih khan an fianter mi cu na tuah hrimhrim lai. Kan hawi, kan unau tampi Pathian dawtnak vailamtah dawtnak thei in nunnak a liammi mu hawng ai pemi IS nih Khrihfa si ti hlah tiah voikhat te na chim ahcun kan in luatter lai ti nain a hngawng bak ai dawtmi an tampi cu tuah hin. Kha dirhmun tiang kan phak zongah hngawng i dawt ngam ding dirhmun kha Bawipa Pathian vailamtahnak thawngṭha cu a rak si. Lu i pek ngam ding thawngṭha kha vailamtahnak thawngṭha cu a rak si. Kan thazaang, kan nunnak, kan zeizong te pinah Pathian nih a rak kan herhmi cu kan nunnak dihlak in amah kha hei tuak peng le hei theih peng kha a kan fialmi cu a rak si. Caan zong tampi a um ti lo i February ni hlei kua ma ni 20 ma tlun kai timi kan cah duhmi hna cu cu vailamtahnak thawngṭha cu ka ca a si ti a rak theimi cu kan i ton ṭhan tik cu na thluachuahnak hi a lianngan tuk te lai. Cu a rak theimi, cu a rak zulmi cu kan i ton ṭhan tik cu nai lawmhnak le kai lawmhnak hi a sang taktak lai ti hi tuzan lei hin cah tak le chimnak zong kan duhmi hna a si. Cucaah cun Paul nih vailamtah dah ti lo cu phorhlawt ding ka nei lo a ti bantukin. Jesuh Khrih vailamtah lawnglawng hi i phorhlaw ko hna usih law, i uanpi ko hna usih law ti kha Pathian min in, Jesuh Khrih min in, Thiang Thlarau min in nan sinah ca le chim ka duh a si. Ka chim sualmi, ka palh sualmi um si le ngaitu le Pathian Jesuh Khrih nih ngaithiam u law a ṭhami le tlamtlingmi um si ahcun kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Ka lawm.